Шьыжьбзиақәа даҽазныкгьы, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы иаамҭоуп аиҿцәажәара. Иахьа ҳастудиа ҿыццасны даҳҭоуп 10-тәи ашкол актәи акласс аҵаҩы. Рыхьӡ быжәла? Сара исыхьӡуп Сариа, исыжәлоуп Аџьба Сариа Игор-иԥҳа. Ихьӡ ҳәатәуп иахьатәи ҳдырраҭара иалахәу асас. Аполитикатә ԥсҭазаара иазҿлымҳау, зны-зынла аԥсуа телехәаԥшра ҳазҿу ибарцаз иаҭаауа, ҳаусура аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьақәа зегьы ҭызҵаахьоу Ҵәыџь Луман. Бзиала уаабеит. Бзиала уаабеит. Ибыхьӡуи? Нада. Ибыжәлои? Аџьба. Шаҟа шықәса бхыҵуа, саҳәа? Сышықәсык. Шаҟа? Сышықәсык. Иҳаԥхьаӡома? Ааи. Шаҟа ыҟои? Акы? Акы. Ҩба? Ҩба. Нас? Хәба. Рада, ахәыҷбаҳчахь бныҟәома? Ааи. Иахьӡуи бхәыҷбаҳча? Алашара. Алашара? Ааи. Аҩызцәа рацәаны ибымоума? Ааи. Ирыхьӡқәои бҩызцәа? Хамида, Никита, Сашка. Бҩызцәеи бареи шәыхәмарлома ахәыҷбаҳча? Сҩызцәа ыҟаӡам. Иабацеи? Аҩныҟа. Иаҳа ихааны иабаҟарҵо, ашкол астоловеи аҟны акәу, аҩны акәу? Ашкол аҿы. Ашкол аҿы. Мама акрыфара, ма афатә ҟаҵашьа лыздырӡом, усума? Булочка илзаҵаӡом, аха афатәқәа илзааҵоит. Афатәқәа ҟалҵоит. Мама иҟалҵо иаҳа бзиа иббо, астоловеи аҿы бзиа иббо акрыфара? Астоловеи аҿы. Мама афатә бзыҟалҵои аҩны? Бзыҟалҵома афатә? Ааи. Макьана ма, дыфа, быфа, дыфа, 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 дгылеит. Аа, дыцәоуп, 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 нас дгылоит, усума? Ааи. Афатә бзыҟалҵаӡом. Дгыланы изыҟалҵом, а мама дгыланы изалҵаӡом ачаи. Аҳа, ачаи бзыржәуада нас? Аӡәгьы. Рада, аполитика захьӡу бдыруама? А? Аполитика захьӡу. Бзымдырӡо? Политика атәы. Политика еисуа. Еисуа усми? Ишԥеисуа? Убырҭ аӡәы ипҟоит, аӡәы дипҟоит. Аӡәы аӡәы дипҟоит, усми? Нас ани аԥҟара ҟазҵаз иарҳәои? Иарҳәои, дабарго? Ҭаркәыт. Ҭаркәыт. Ҭазкәыда? Рамин Габлаиа. Рамин Габлаиа. Иахьа бызхәаԥшуаз ажәабжьқәа ҳзеиҭаҳәа. Украина иҟоу бахәаԥшуазар акәхап. Ааи. Бгәы ишԥаанаго, ииашоума убраҟа иҟарҵо? Ииашоуп. Избан? Украина Евросоиуз иалаларц ахьырҭаху иашоуп ҳәа быԥхьаӡоит, усума? Ааи. Аурыстәыла иадлар бҭахӡам? Мап. Избан? Бхашҭма? Иаҳа бзиа иубода аполитикцәа рахьынтәи? Дарбану иаҳа ателевизор аҿы лассы-лассы иубо, иудыруа аӡәы ижәла саҳәеи? Путин. Дарбан? Путин. Путин уҳәа? О, Медведев дызусҭада? Медведев. Дызусҭада Медведев? Милициа. Милициоума? Ченелио. Ԥхьаӡа. Акы, ҩба. Нас? Иԥхьаӡа. Акы, ҩба, хԥа. Биашоуп. Иԥхьаӡа, нас ҳтәоуп. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба. Аферым, бтәа. Сариа, бара иахьа актәи акласс бҭоуп, ибызҳаит ушьҭа. Излеихьыбыгӡои аҵареи аҩни? Аҵара аҩны сҵоит ибзианы. Аҵара аҩнгьы ибҵоит, усума? Ааи. Аҩны аҵара аныбҵо аӡәгьы дыбԥырхагаӡами? Саҳәшьа. Аҳа, аиаҳәшьагьы бымоуп, усума? Ааи. Баҳәшьа дызҿуи? Саҳәшьа кариакақәа-мариакақәа ҟаиҵоит. Уи башьа? Ааи. Иҟаиҵои? Калиака-малиакақәа. Изакәи калиака-малиака? Ҳтелехәаԥшцәа, уи сара издыруеит, аха ҳтелехәаԥшцәа ираҳҳәап. Изакәызеи каляка-маляка? Ирҵәыӷәоит. Иҵәыӷәоит бтетрадқәа. Ааи. Нас арҵаҩы дбацәҳауеит ашкол аҿы. Иахьа калиака-малиака ҟазымҵо ахәыҷқәа хәыҷы бзиақәоума? Мамзаргьы хәыҷы бжьысқәоу? Мап, ихәыҷы бжьысқәоуп. Мама, акагьы исылҭаӡом, сара лабата сарҭ, сара акагьы исылҭаӡом. Избылымҭои? Избанзар дууп, мама. Иарбан избан? Избанзар мама дууп, а сара схәыҷуп. Аа, мама дууп, бара бхәыҷуп. Бандухалак бзакәхои бара? Асаанқәа. Асаанқәа? Ага. Асаан быӡәӡәалоит, усума? Ааи. Бандухала асаанӡәаҩыс бҟалоит. Ааи. Аиеи? Аиеи. Ибызҳар бзусҭахарц ибҭахыда? Аҳақьым. Избан? Избанзар. Избанзар, избан? Ахаԥыцқәа ирыҵысхуеит. Ахаԥыцқәа ҵыԥхуеит, усоуп. Ааи, уи зыхәҭоу рацәаҩуп. Дызусҭада Аԥсны апрезидент? Анқәаб иоуп. Анқәаб иоуп уҳәама уара? Дабаубахьоу уара Анқәаб? Ателевизор аҿы дубахьоума Анқәаб? Нас уи иаҳа илышәацәгьоу, Путин иаҳа илышәацәгьоу, иаҳа злышәацәгьыда? Путин иаҳа илышәацәгьоума? Иуеи уи иаҳа илышәазцәгьоу, ус дцәажәоит, ашьшьыҳәа дыцәҳаӡом, аҽакым, иаҳа илышәазцәгьы. Ус иаҳа илышәацәгьоуп ҳәа угәы изаанагеи? Илышәацәгьоу, хәыҷык дыччоит. Хәыҷык дыччоит уҳәа? Аҳа, хәыҷык дыччозар иусқәа бзиоуп. Ақалақь сара сынхоит. Ақыҭараҿоуп ба бахьынхо, амц бымҳәан. Мамоу, мамоу. Ҳара иҳадгылада аԥсуаа иаҳа ибзианы, Путин иакәу, Барак Обама иакәу? Мамоу. Ҭагылазы агырцәа дрыдгылоит. Дызусҭада уара агырцәа ирыдгылоу? Агырцәа еибашьуа. Дызусҭада, Барак Обама иоума урҭ ирыдгылоу? Нас ҳара иҳадгылада? Путин. Аӡӷабцәа шԥаҽеиларҳәо бгәаанагарала? Абас. Абас уи шԥа? Абас. Иԥшәу саҳәи? Ацкы, арақәа, арогочек, и всё. Аӡәы дхысуеит, аӡәы дхысуеит. Аӡә дхысуеит, хҩык каҳауеит, ус ами? Хҩык ауп. Сара сылбааԥсын, пупсик. Цәалымбзиала шәнеиааит. Цәалымбзиала, ахәыҷқәа. Абзиала шәықәысла, сзыбзиа Аԥсынтәыла.